Mbo'ehára Marce, mba'éichapa. Ore ningo profundamente agradecida desde Canal 6 TV Lambaré, nuestro programa Luz Verde, por aceptar esta invitación y poder difundir, fortalecer cada vez más nuestra cultura paraguaya, nuestro dulce idioma guaraní. Profe Marce, nosotros queremos conocerte un poquitito más. Moõiko naceraka'e, profe Marce, mba'éichaiko oñepyrũ en esta noble tarea de la docencia. Emombe'umína oréve, profe Marce, por favor, ha avei a toda la audiencia-pe g̃uarã. Mba'éichapa maitei rory ndéve g̃uarã ha mayma ne irũnguéra upépe omba'apóva nendivéi ha avei ñandehecháva ko'ápe TV Lambaré rupive. Che avei che py'arory peñembojahaguére chendive ikatu hag̃uáicha ñamba'apo oñondivéi ha ñamombarete hag̃ua ko ñane ñe'ẽ. Che ningo táva del Este-gua, Ciudad del Este. Upépe che reñói, upépe akakuaa ha upépe avei añemoarandu ko tembiapo hérava mbo'ehára guaranimegua. Ha chemandu'a yma che michĩ'íme guive che ja añe'ẽma ñande avañe'ẽme, che sy ndive, che taita, che jarýi, che ryke'y ha mayma ogayguakuéra ndive ore roñemongeta térã España ñe'ẽ ha avei guarani ñe'ẽme. Upépe heñói peteĩ mborayhu ijapyra'ỹva ñande ñe'ẽ rupive ha avei amohu'ãguare ko che mbo'ehaopy upépe che añepyrũ añemoarandu ikatu hag̃uáicha oiko chehegui pe mbo'ehára guaranimegua. Mbo'ehára Marce, máva la neinspira va'ekue para que puedas tomar este gran apostolado de hablar en guaraní? Nde ningo nemitãiterei gueteri, nde karia'y ha rejeprepara constantemente eime las redes sociales-pe avei. Mba'éicha reñepyrũ raka'e en esta faceta de docente y más que nada de difundir nuestra cultura a través de las redes sociales? Che ningo ahecharamoiterei ha amomba'eterei mbo'ehára David Galeano Olivera rembiapo. Upe rupive che avei añemotenonde heta mba'e porãita añemoarandu hese rupive ha avei ha'e sãmbyhyhára Ateneo de Lengua y Cultura Guarani, upépe che añemoarandu avei ikatu hag̃uáicha ko árape che oiko chehegui mbo'ehára guaranimegua ha avei mayma ñe'ẽpaparakuéra, poetas del guarani, ajépa ñande jaguereko heta ñe'ẽpapára ikatupyryetereíva, ikatu ñañemongeta avei Manuel Ortiz Guerrero, ña jajesareko avei Emiliano R. Fernández rembiapo rehe, Mauricio Cardozo Campos, Hilarión Correa, heta tapicha ikatupyrýva ha ika'avóva ha'ekuéra avei omotenonde ñane ñe'ẽ ha che avei upépe amomba'e hembiapokuéra ikatu hag̃uáicha che ko árape ára ha ára amotenonde ko tembiapo ajépa. Mbo'ehára Marce, avei la audiencia oikuaase mba'épa ojapo hína ko'ag̃aite Mbo'ehára Marce ha de repente mba'eichagua proyecto-pa oencabeza hína ha si acaso-pa oĩ Paraguáipe térãpa oime otro país-pe ko'ag̃aite hína mbo'ehára. Ko árape hína che amotenonde peteĩ tembiapo ha'éva peteĩ mbo'epy mbo'esyry'i, curso, ajépa, curso de guarani, pe guarani ñemongetaha, conversación guarani, ikatu hag̃uáicha ambue tapicha ndaha'éiva Paraguaipegua ha avei tapicha ñande tavaygua compatriota paraguayo ha'ekuéra noñe'ẽiva guaraníme toñepyrũ, toñemoarandu ha toñekuaa avei ñande avañe'ẽme. Ha ko'ág̃a che aime España-pe, Madrid-pe, ha ko'a guive che amotenonde ko che rembiapo. Mbo'ehára Marce ñamboty hag̃ua ko primera conversación jaguerekóva hína, mba'e mensaje ikatu emog̃uahẽ ñande audiencia-pe, a los jóvenes, a los docentes, sobre la importancia de nuestra dulce idioma guaraní? Peteĩ mensaje, peteĩ marandu ikatúva che amboja tapichakuérape toñemombareteve umi tapicha oñe'ẽva ñande avañe'ẽme, guarani ñe'ẽme, ára ha ára, térã ñane retã ypýpe, térã ambue tetãme, heta oĩ tapicha amáke mombyry ohove ñane retãgui, ha'e oñemombareteve ñande avañe'ẽme ha upéva iporãiterei jahecha. Ha upévape pe ñande ñañe'ẽ rupi peteĩ ñe'ẽ ambue tapicha ndoñe'ẽiva, upéva iporãiterei ha ambue tapicha okaragua ohecharamoiterei pe ñande ñamotenondévo pe ñande ypykuéra ñe'ẽ. Ha ajépa entonces péva ha'e che marandu, che mensaje ambue tapichápe g̃uarã. Mbo'ehára Marce, aguyje hetaiterei ndéve en nombre de la producción de toda la República del Paraguay que nos va a estar acompañando a partir de esta conversación para seguir aprendiendo, valorando más nuestra cultura, porque un país que no promueve su cultura es una gran falta de identidad. Ha nendive, o sea, nde voi ja emombaretéma hína ne añoite. Ha ko'ág̃a ko equipo Canal 6 TV Lambaré ha Luz Verde se suma a este emprendimiento tuyo de difundir nuestro idioma. Y como país bilingüe que somos, vamos a seguir apuntalando, fortaleciendo más nuestra identidad. Aguyje, profe Marce, hasta pronto. Aguyjevete ndéve avei ha maitei rory nde.